Right guys, we're going to the Hunasan. Oh, tanawa diha ma. You want to ride the one? Oh, the isda are dead. Yeah. What? Asa ka be? Ma, where are we going? Ma, Oh. it's still taking so long. Where? Oh. Manginhas magkatamo man atong to, di manginhas ta. Margarita sa kamo duty. Mo bitaw ni oh. Wala man gyud bahag-bahag pa diri ba? Oh, sugod na ding hunas oh. Dako na. Unsa ka mo makuha ani karon? Unta na alang, ikaw Margaret, pila man imong pledge nga makuha? 2 ka kilong lukot ikaw mare. 2 ka kilong kulot. Kaya kay na mare sa buhok pa lang nimo man 5 na ka kilong kulot. What? That's good, bro. Daghan kayo tuyo mo. Nahog bitong cellphone. Grace. Ikaw be, okay ra ka? Oh, sige. Blue starfish. But this one. What? This one there. Oh yeah, there's a blue one. And I was going. Then I was standing at the big rock. I see another starfish. Oh, dang! Another lot starfish. Naghansog starfish. I didn't count it. Daghan kayo wala nimo maihap. Pangaon na ta kay kuan man. Daghan kuha oh, daghan kay kuha oh, mami dato. Daghan ko ni mama. Ko ni mama. I already ate. What did you eat? My food. Your food? What is your food? What is your food? Wow! We have lots of kilawins. Even Good, thanks. And the buto-buto thingy. Ang buto-buto. What is a sea grape? Yeah. It's a lato. Yeah. Buto-buto thing. Ma. Ma. Sana Ma. Squidward's pet look like that. di man na pwede mo upit ba si Urchin man na makatunok man na. Basta ko ni kukuha ni mong lato tino. Oh, gamay na mo kukuha ng lato. I see that one because nakita ko ang YouTube nako. Si SpongeBob doon na pet. Si Gary. Gano'n sa mga si Gary. Tugaya ninyo na irog diha oy, na naman tayo rescue. Daghan daw creatures. So many creatures. Sa day mo mangagi nga naman diri ang agyanan. Kalayo ba nyo gituyukan? Ang ano tayo, waday na nabasa inyong tiil nga basa naman na. Kumusta man ka be? Yay, da na rescue. Yahay! Yahay si Boss Darp Darp. Yehey! Asagi ka maligo bin sa dagat nga walay mga creature. We're going home na be. Naka maligo si Manoy sa dagat nga walay creature. Lakaw ato kay Manoy lakaw. Amin ang kalo, amin ang bunit.
diri oh sa siniya si mami.